Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma. Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Gelle bojor April majot ekkan bari dukkojonok ghotna oye Tripurat Gomoti jilat. Anand Chakma, tar boyos 21 bojor, aro Kanchanmala Chakma, tar boyos 17 bojor. Tarare police-e Silachari thanat detain gocchon. Te se porendi suno jiyede tara bile thanat bij heyon. Tarare hospitalot neja oye. Jade jade Kanchanmala Chakma te ada podot tar poran sini jiyegoi, aro Anand Chakma tare GB hospitalot nine Agartala, sidu tar next day teyo mara pocche. Ghotnan ona porendi Delhi-ttun ikko NGO National Human Rights Commission-ot ekkan complaint file gocche gelle bojor 26 tarik April-ot. Se NGO bo NHRC re intervene guribatte request gocche aro demand gocche de Anand Chakma aro Kanchanmala Chakma tara thanat je tara mrittu je thanat custody-t oye, ei siye NHRC e Tripura sorkarore direction dido, tara ekkan section 176(1)(a) CrPC under-e magisterial inquiry guri do state government-e. To se report commissioner-e pade do. Aro thanat je CCTV footage elo, aro postmortem report sini padebar demand gocche NGO bo. Aro se bara jigun dusi agon, ei je dijon tarar je mrittu oye, thanat tarare detain gurinei custody-t. Ei siye jigun dusi agon, official un, tarare state government-e tara ugure action nido, including SC ST Act under-e tara ugure FIR register guri do. Aro se bara je dijon mara pocchon, tarar family-re adequate compensation sorkare dido, including SC ST Act under-e mandatorily de pore, ei se tarare compensate guri do family members-ore. To commission-e complaint-an register gocche. Register gorana pore District Collector aro Superintendent of Police Gomati district-or tarare direction dede, tara detail report padedak, including magisterial report, postmortem report, aro jedokkani related report age, sini commissioner-e padedak. Commissioner direction pore hoi ekkani report padeyon, hintu detail report-tan no padan. Ei siye recently commission-e 19 tarik May mas 2023-ot, just gelle sukkurbare nuo order pass gocche ei case-anot, jiyot nahi te final reminder issue gocche Gomati jilar collector aro superintendent of police-ore. Tara dijonore commission-e hoyede bagi je report-ani ejo song submit no goron, sini tara jadi submit guri dak ser sapta moddhe hamakkai guri. Te judi tara ser sapta moddhe report, se bagi report-ani judi submit no goronne oi, salen NHRC e force obo coercive action lobatte under section 13 Protection of Human Rights Act 1993 under-e. Te ikkunu ei case-an continue NGO bo monitor guri age, jade Anand Chakma aro Kanchanmala Chakma je tara poran ariyon mije mije guri, tara niyai pan pa guri, tarar family-e niyai pai pa guri. Aro ek mas pore jekke commissioner-e report submit guribak, Gomati District Magistrate aro SP. Sekke commission-e aro hi instruction de, hi direction de, ba hi case-anor hi progress oi, sini ami ama viewers-unore janei dibongi. Se hoboran muiyo sej gurim, te bekkunore juju aro patturu turu.